suatu kali, Nabi sedang duduak dengan para sahabat. Nabi takana dek inyo kito. Nabi langsuang manangih. Sadang manangih, "Ya ikhwani, ya ikhwani, ya ikhwani." Wahai saudaraku, wahai saudaraku, wahai saudaraku. Manangih Nabi. Lah basah wajah dek aia mato. Mandakek para sahabat ka Nabi. Samakin dakek sahabat, Nabi samakin manangis. Ya ikhwani, wahai saudaraku. Batambah manangih Nabi. Batanyo sahabat, "Eh Rasulullah, moko ma kami lah duduak di muko Angkau? Moko ma kami lah tibo sadonyo, ya Rasulullah? Batua Angkau manangih jo baru?" "Ambo yang ambo rindukan adalah saudaraku. Itulah nan mambuek ambo manangih. Jadi nan kami ko ndak saudara engkau doh, ya Rasulullah? Bukan. Kalian ini adalah sahabatku. Yang aku rindukan sekarang ini adalah saudaraku." "Jadi saudaramu itu siapa, ya Rasulullah?" Dijawab oleh Rasulullah, "Saudaraku adalah man lam yarani wa amina bi. Orang yang tidak pernah melihat wajahku, tapi dia beriman kepadaku. Dialah saudaraku." Awak lai panah mancaliak wajah Nabi? Lai ado basuo jo Nabi? Beriman ndak kito kapado Nabi? Berarti kita inilah yang dirindukan Nabi. Acu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur, tsummal ladzina kafaru birabbihim ya'dilun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim ala hadzan nabiyil karim وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت عينيه من جمالك وقلبه من جلالك ولسانه من لذيذ خطابك. سبحان الأبد الأبد، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان من رفع السماء لغير عمد، سبحان من بسط الأرض على ماء فجمد، سبحان من خلق الخلق وأحصاهم عددا، سبحان من قسم الأرزاق ولم ينس أحدا، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Dihormati kapado Bapak Wali Nagari Guguak, baliau selaku presiden di negara kecil, walaupun baliau sibuk, namun tetap hadir pada malam ini karena beliau mencintai kita dan kita juga mencintai beliau. Dihormati Angku Kali dan seluruh jajaran alim ulama, imam khatib, bila dan maulana, sarato labai pagawai. Kemudian para angku niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, dianjuang tinggi, diamba gadang. Kemudian seluruh pemuka sarak, pemuka adat, dan seluruh ibu bapak yang hadir pado malam kini, mulai daripado nan lah mulai maakuak-akuak, sampai kapado mato nan masih nyalang, mulai daripado nan alun tumbuah gigi, sampai kapado nan alah abih gigi. Nan pokok lai tibo di malam kini, ambo hormati. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat nikmat dan rahmat Allah nan dibarikan kapado kito, sahinggo kito sampai kini masih dapek menikmati hidup dan kehidupan. Kan iyo, nak? Iyo. Urang nan tuo daripado awak lah banyak nan mati. Awak sampai kini iduik jo baru. Jan cameh, pambagian mati lai dapek sakali sorang. Baa mangko urang ka urang jo di imbauan awak alun jo lai, jan rusuah. Sabanta lai awak lo nan ka diimbauan dek urang lai. Kan iyo ndak? Sabab mati tu ndak dapek na dek awak dah. Kadang-kadang ibu-ibu daulu mati ambo kudian. Kadang-kadang ambo kudian, ibu-ibu daulu. Samonyo. Pi nan jaleh sia nan sampai aja mati. Tapi nikmat nan paliang gadang kito rasokan kini adolah nikmat hidayah. Seluruh makhluk yang ada di atas dunia ini, Allah yang jadikan. Tapi tidak seluruh yang dijadikan Allah, yang dititipkan oleh Allah iman dan Islam. Tidak seluruhnya. Alhamdulillah, kito sudah beriman, sudah Islam, bersyukur kito kapado Allah. Kemudian nikmat hidayah, murah ndak dapek dimintak, maha ndak dapek dibali. Kok dapek dibali nikmat hidayah, mungkin seluruh urang kayo masuak sarugo sadonyo. Sabab pitih pambali dek inyo banyak. Kan iyo? Kok dapek dimintak nikmat hidayah, mungkin Abu Thalib nan ka daulu masuak sarugo. Dari umua 8 taun Nabi Muhammad lah dikasuah dek Abu Thalib. A nan dimakan dek Abu Thalib, itu dimakan dek Nabi Muhammad. Tapi karano hidayah ko ndak bisa dimintak, akhirnya Abu Thalib mati kafir. Lah ciek-ciek angok ka mati, diludahan dek Nabi muluik Abu Thalib, nyo kalua baliak. Diludahi, keluarkan lagi. Diludahi, dikaluaan, akhirnya Abu Thalib meninggal dunia. Baa mako diludahan dek Nabi, kok masuak juzuak tubuah Nabi ka dalam tubuah Abu Thalib, kok sagan jo api narako ka mambakanyo nanti. Tapi nyo campakan kalua. Tandonyo, nikmat hidayah murah dak dapek dimintak, maha dak dapek dibali. Kini diagiahkan dek Allah ka dakek awak. Barati awak lah kayo, ibu-ibu. Iyo tak? Indak nak maintai duian dak jadi masalah nah. Sabab awak lah kayo. Lah ado dek awak, nan indak tabali dek pitih urang kayo. Kan iyo kayo. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, iko nan paralu kito puji dan bersyukur kepada Allah. Kemudian, salawat dan salam kapado Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito nan tibo ko kan urang sayang ka Nabi jo, kan yo ndak? Iyo. Nan tibo kini ko urang sayang ka Nabi. Kalau Nabi lah jaleh sayang kapado kito. Tapi nan awak nan tibo kini, alhamdulillah, urang sayang ka Nabi. Iyo. Urang cinta ka Nabi. Iyo. Kalau sepeda benar sepeda, mana sitang dan mana rodanya? Kalau memang kita ini mengatakan cinta, mana bukti dan mana tandanya? Ma tando e? Namuah cinta-cinta aja. Ndak ado batando. Kalau zaman saisuak, paliang kurang sapu tangan gak sahalai. Ha. Ado jo baru. Lai takana? Lai. Samaso di Umpu Naru dahulu. Cubo kanak-kanak. Lai takana? Ibuk diagiah pantun diajo dulu. Si Anik rimbo panti tatukiak kijang sudah luko. Langik jo bumi alun lai, cinto ka Diak lah ado juo. Nyo agiah sapu tangan warna pink ciek. Lai takana? Ah, itu bukti cinta. Kalau kito ka Nabi, ah, cintanya. Salawat ka Nabi, iyo. Insya Allah, mujamin masuak sarugo kalau ndak badoso. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sabalum kaji ditaruihan, ambo minta maaf dulu ibu bapak. Lai diagiah ambo maaf. Suaro ambo lah agak ijau-ijau kaluanyo. Karano banyak mamakan durian. Batuak taruih durian mamakannyo, ko ado lo nan ka dibao ko, ah. Insya Allah, ya. Tapi walaupun takatun paluruih jo awak dek awak, kok lai tempang beko buninyo. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kito lah merdeka 77 tahun. Sahinggo memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia, Identik dek urang Minangkabau mamanjek batang pinang. Iyo tu. Baa mangko batang pinang bana? Karano mamanjek batang pinang tu butuh parjuangan. Iyo apo indak? Lah jaleh licin baagiah lo bagomok. Nan gadang ka ateh, nan ketek ka bawah. Inyo nan mambuek gomok, inyo pulo nan manyapunyo jo dadonyo. Lah sudah naiak ampia tibo ka ateh, jatuah lo baliak. Kadang-kadang ampia sampai magrib mangko tibo di ateh. Butuh perjuangan. Kenapa seperti itu? Karena kemerdekaan Indonesia ini, ini adalah rahmat yang sebesar-besarnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dengan ilmu logika, tidak mungkin bambu runcing bisa mengalahkan meriam yang begitu dahsyat. Tapi kalau Allah berkehendak, "Innama amruhu iza arada syai'a ayyaqula lahu kun fayakun." Kalau kun kecek Allah, fayakun. Jadi dibuek lo lah yang berjuang, seolah-olah begitulah susah payahnyo Indonesia ini diperjuangkan oleh para pahlawan kito. Jadi, kito kini sebagai anak bangsa, itu wajib mengindahkan kemerdekaan itu. Tandonyo baa? Kito cinta kepada tanah air. Kato Nabi, "Hubbul watan minal iman." Cinta kepada tanah air separuh daripada iman. Jadi, kalau nak cinto kito ka tanah air awak, ilang iman awak saparuah. Kalau kito baco, Pak, mano yang dikatokan tanah air? Kata Imam Al-Jurjani dalam kitabnya At-Ta'rifat, "Al-watanul asliyu wa maulidur rajul wal baladul lazi huwa fihi." Yang dikatakan tanah air yang asli, tempatnya seseorang dilahirkan dan negeri di mana dia tinggal di dalamnya. Tu nan tanah air asli. Tampek kito lahir dan tampek kito tinggal. Barati kalau ambo, ndak bisa dikecekkan urang Pasaman jo doh, Pak. Sabab nan tanah air asli itu baa? Partamo tempat kelahiran, yang kedua di mana dia tinggal. Barati Pariaman ko tanah air ambo juo. Lahia di Pasaman. Lah, cubo danga, yang tanah air tu adalah pertama tempat kelahiran, yang kedua di mana dia tinggal. Tu nan tanah air yang asli. Pendapat Imam Al-Jurjani dalam kitabnya At-Ta'rifat. Cubo liek, Nabi Muhammad lahirnyo di Makkah, hijrah ke kota Madinah, disambut oleh kaum Ansar. Kaum Ansar sangat sayang kepada Nabi, lebih sayang daripada anak kandung mereka sendiri. Tapi walaupun seperti itu, tetap juo takana dek Nabi tanah kelahiran. Sahinggo di muluiknyo kalua, "Al-Watan, Al-Watan, Al-Watan." Tanah air, tanah air, tanah air. 13 tahun Nabi nak mancaliak Makkah. Setelah itu dia ilmu banyak, iman sudah teguh, sahabat pun banyak, kaum Islam pun banyak, ingin mentaklukkan nagari Makkah. Ingek Makkah, kok Madinah iyolah jaya. Madinah telah sayang, tapi tampek kelahiran awak kota Makkah, tempat menghabiskan masa remaja, takana dek Nabi. Justru itu dalam Quran, surah Al-Qasas ayat 85, Allah berfirman, "Innallazi farada alaikal Qur'an laradduka ila ma'ad." Sesungguhnya Allah mewajibkan atas kamu untuk mengikut aturan Al-Quran. Gunanya apa? Laradduka ila ma'ad, untuk mengembalikanmu kepada tempat asal kembali. Jadi, tempat kembali ko banyak ahli mufasir ko mangatoan. Ado mangecekkan ma'ad ko Makkah. Ado mangecekkan ma'ad ko kematian. Ado mangecekkan ma'ad ko kiamat. Ado mangecekkan ma'ad ko akhirat. Tapi nan paliang banyak ahli mufasir mangatakan, ma'ad itu adalah Makkah. Nabi kembali ke Mekah, mentaklukkan kota Mekah, sehingga bisa menjadi pusat sentral Islam. Termasuk di dalamnyo mentafsirkan Al-Imam Fakhrur Razi, Fakhruddin Ar-Razi dalam tafsirnya Mafatih Al-Ghaib mangatokan ma'ad itu adalah Makkah. Kemudian didukung oleh Syekh Ismail Haqqi Al-Hanafi Al-Khalwati dalam kitabnya Ruhul Bayan, beliau mengartikan ma'ad itu ima'un ila hubbil watan, isarah kepada cinta kepada tanah air. Berarti, juo ma'ad itu diartikan dengan Makkah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, di awak nan basamo, bukti cinta kepada tanah air, ramikan musajik, dibuek wirid, hebatkan majelis taklim, susun pemuda-pemudi, tolong pacu keagamaan, itu pertanda cinta kepada tanah air. Sahinggo urang tuo-tuo mangecek, walaupun ujan ameh di kampuang urang, ujan batu di kampuang awak. Abaa? Ambo kalau ujan batu, yo ndak talok dah, ambo. Itu kan istilah. Kayo ndak? Sanang bana di kampuang urang, lai indak bagitu sanang na di kampuang awak, tapi nampak tapian tampek mandi, nampak persahabatan teman salamo ko, tacaliak juo andai tolan sanak famili, amuah juo awak di kampuang awak. Tapi kalau diliek kini, ibu bapak, dunia ko lah dakek kasadonyo. Kan iyo dak? Urang di Amerika, awak di siko bisa maota. Kalau daulu sekedar suaro, kini nampak jo urangnyo. A namo ibu-ibu? Manga? Nampak jo urang itu bagai, a namonyo? Video call. Ha. Lai canggih lo ibu bapak, ya. Video call. Nampak keberadaannyo, sahinggo anak ambo sandiri nan paliang ketek, "Buya, kalau Buya lah tibo di Madinah bisuak, tolong video call yo," cek. Cubo bayangkan dakeknyo nagari karano teknologi di zaman kini. Kalau dipergunakan dengan baik, insya Allah isinyo baik, hasilnyo pun baik. Tapi kadang-kadang, di baliak nan baik ko banyak manyalek hantu, banyak sato setan, bapagunoan setan jo hantu ko. Ah, di sinanlah mangko hasilnyo tidak baik. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, Syekh Al-Wahbah Al-Zuhaili dalam kitabnya, dalam tafsirnya Al-Muniru fil Aqidah was Syar'iyah wal Manhaj, baliau juo mangatakan tentang tafsiriyah, "Awikhruju min diyarikum ma fa'alu ila qalilum minhum." Andaikan mereka disuruh untuk keluar dari kampung, mereka tidak akan mau kecuali sedikit saja. Saketek nan namuah. Ini membuktikan apo? Membuktikan ila hubbil watan minal iman. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Babaliak, istirahat awak lai. Wah, lu lai. Iko masalah kenegaraannyo barunyo. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, di sampiang kito cinta tanah air, yang paliang di ateh sakali, mempunyai pemimpin dunia, yaitunyo Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito sayang ka Nabi, Buk, Pak, karano Nabi tu sangaik sayang kapado kito. Pernah suatu kali, Nabi sedang duduak dengan para sahabat. Nabi takana dek inyo kito. Nabi langsuang manangih. Sadang manangih, "Ya ikhwani, ya ikhwani, ya ikhwani." Wahai saudaraku, wahai saudaraku, wahai saudaraku. Manangih Nabi. Lah basah wajah dek aia mato. Mandakek para sahabat ka Nabi. Samakin dakek sahabat, Nabi semakin menangis. Ya ikhwani, wahai saudaraku. Batambah manangih Nabi. Batanyo sahabat, "Eh Rasulullah, moko ma kami lah duduak di muko Angkau? Moko ma kami lah tibo sadonyo, ya Rasulullah? Batua Angkau manangih jo baru?" "Ambo yang ambo rindukan adalah saudaraku. Itulah nan mambuek ambo manangih. Jadi nan kami ko ndak saudara engkau doh, ya Rasulullah?" "Bukan. Kalian ini adalah sahabatku. Yang aku rindukan sekarang ini adalah saudaraku." "Jadi saudaramu itu siapa, ya Rasulullah?" Dijawab oleh Rasulullah, "Saudaraku adalah man lam yarani wa amina bi." Orang yang tidak pernah melihat wajahku, tapi dia beriman kepadaku. Dialah saudaraku. Awak lai pernah mancaliak wajah Nabi? Lai ado basuo jo Nabi? Beriman ndak kito kapado Nabi? Berarti kita inilah yang dirindukan Nabi. Ah, cubo bayangkan. Sahinggo Nabi mangatakan, "Tuba liman yarani wa amina bi, wa tuba, tsumma tuba, tsumma tuba liman lam yarani wa amina bi." Beruntunglah orang yang melihat wajahku, kemudian dia beriman kepadaku. Tapi lebih beruntung lagi, kemudian beruntung-beruntung orang yang tidak pernah melihat wajahku, tapi dia beriman kepadaku. Sahabat Nabi, Berjuang dengan Nabi, mendengar suara Nabi, berjamaah dengan Nabi, sakali kecek Nabi baruntuangnyo, ibu-ibu. Awak jauah dari Nabi, tigo kali Nabi manyabuik baruntuang. Wa tuba, summa tuba, summa tuba. Tigo kali. Jadi, ndak jo sanang ati sahabat, batanyo sahabat ka Nabi, "Ya Rasulullah, di ma nan dahulu kami masuak sarugo daripado saudara engkau tu, ya Rasulullah?" Dijawab dek Nabi, "Lebih dahulu saudaraku masuk surga." "Eh, baa mangko inyo lu dulu masuak sarugo, ya Rasulullah? Kami dakek jo angkau, basuo jo angkau, berjihad dengan engkau, sedangkan mereka itu tidak pernah bertemu. Kok inyo lo nan dahulu masuak sarugo?" Justru karena itulah, wahai sahabatku, kalian wajar beriman kepadaku, karena kalian langsung mendengar suaraku, kalian melihat mukjizat Allah yang diberikan kepadaku, kalian mendengar nasihatku, wajar kalian beriman kepadaku. Sedangkan mereka tidak pernah melihatku, tidak pernah mendengar suaraku, jauh jaraknya dariku, namun mereka tetap beriman kepadaku. Karena itulah dahuluan mereka masuk surga ketimbang daripada kalian. Tamanuang sahabat. Apa kiro ibu-ibu? Lai ndak awak masuak sarugo dahulu? Ah, lai ndak awak dahulu masuak sarugo? Bato malu lo maiyoan. Iyo. Ambo caliak warna kito ko rancana ka masuak sarugo jo sadoe bantuak banyak ko. Iyo tak? Walaupun kasato na bisuak masuak narako, tapi na rancana kini. Iyo. Sabuik luruih-luruih masuak. Ah, ka lai jaleh bunyi e. Insya Allah. Tapi urang payah kini dibawo ka musajik, payah dibawo baribadah, apolagi para generasi. Baa caronyo? Memang lah itu lo guno e, Pak. Allah manapekan janjinyo dalam Quran. Karano Allah lah manyabuik dalam Quran, "La'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in." Sungguh Aku penuhi neraka Jahanam, isinyo jin dan manusia. Sarugo di dalam Quran, ndak ado ciek jo ayat nan mangecek panuah doh, Pak. Tapi kalau narako panuah, itu banyak di dalam Al-Quran. Jadi, kok saulah jo urang sado e, Bu, namuah jo diajak ka musajik. Jadi, nan ka mamanuahi narako tu bisuak sia? Ha? Tantu kasudahnyo awak sato. Jadi, rancak juo. Ndak bara urang amuah mangaji, rancak. Ndak amuah urang dibawo ka musajik, jadi. Disuruah sumbayang ndak ajan, oke. Inyo samuinyo jo baiyo-iyo bisuak. Kalau namuah jo urang, saingan kito banyak. Buliah jadi awak nan dipiliah dek Tuhan ka mamanuah narako tu. Lai amuah awak? Lai amuah? Apa dia jo lah urang nan indak ajan ka musajik tu. Lah itu lo guno e dek Tuhan. Allah manapekan janji e, sabab Allah mangatokan narako nan panuah, bukan sarugo. Ambo ndak baa-baa, ge ambo mangaji, ndak bara urang doh. Ndak banyak na saingan ambo bisuak doh. Alah panuah narako ambo, ndak diimbau dek Tuhan doh. Ah, masuak ambo ka sarugo lai. Tapi kalau banyak saingan, buliah jadi ambo taimbau lo ciek. Ha, kan itu. Ah, jadi hadirin wal hadirat rahimakumullah, nan dunia ko kito jalankan sarancak-rancaknyo. Jalankan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Anyo dek awak nan basamo, mano nan diagiah hidayah oleh Allah, ko nikmat nan paliang gadang. Nikmat nan sagadang-gadangnyo, ko nan syukur kapado Allah tak tainggo. Apolagi sampai kini awak masih mangok jo baru. Iyo toh? Lai ado awak banyawa? Lai ado banyawa? Lai panah basuo? Ha. Lai ado banyawa? Lah panah basuo? Jadi, baa awak mako taruih mangecek lai basuo jo ndak panah? Awak duduak nan tibo kini, lai banyawa ko? Barati kama pai awak lai ado dibao nyawa. Pi nan basuo sampai kini, alun juo ado lai. Alah dibao lo kama pai mangko ndak basobok, yo? Iyo tak? Ado nyawa apo indak? Ah. Baa mangko tahu awak mangecek ado, samantaro basobok alun? Ah. Barati di siko mangko paralu awak mangaji. Untuak tahu itu ado tigo. Nan partamo tahu dek mandanga, nan kaduo tahu dek maliek, nan katigo tahu dek marasoi. Kalau tahu dek mandanga, contohnyo suaro. Ko kok tadanga dek urang, kecek urang ko Tuanku Jali Sadana ko. Didanga mangko ka tahu. Diliek suaro ko lai nampak. Diraso lai taraso. Didanga mangko ka tahu. Itu namonyo tahu dek mandanga. Kemudian nan kaduo, tahu dek maliek. Contoh, warna dindiang kuniang. Diliek mangko ka tahu kuniang. Kok didanga lai tadanga kuniang ko. Kok diraso lai taraso kuniang. Baa mangko tahu awak kuniang? Dek diliek mangko tahu ku, tu namonyo tahu dek maliek. Kemudian nan katigo tahu dek marasoi. Ah, contoh, gulo manih, garam masin, lai nampak masin, lai tadanga masin, lai taraso masin, lai nampak manih, lai tadanga manih, lai taraso manih, barati tahu dek marasoi. Iyo toh? Kini kambali kapado nyawa. Lai tadanga nyawa? Indak. Lai nampak nyawa? Lai taraso banyawa? Ah, ko indak bana nampak, ko indak bana tadanga, tapi lai taraso, barati nyo ado. Iyo tak? Ah, itu yang dikatokan pengamalan Islam. Tapi kalau non-Islam, nyo akui pak nan ado nyo nyo. Tu nampak nan nampak sajo. Ado dahulu seorang dosen di Jakarta. Inyo Kristen, satiok tahun mengkristenkan mahasiswanya. Alaiknyo ji inyo duo sajo, pena ciek, buku ciek. Muanggap iko pena, muanggap iko buku. Ah, ko caronyo dek inyo. Wahai mahasiswa, iko apo? Pena. Tando pena ado, nampak bantuaknyo. Ah, tu caro dinyo. Ko apo ko? Buku. Tando buku ado, nampak bantuaknyo. Sia Tuhan urang Islam? Allah. Manyo? Oh, ndak nampak doh. Barati indak ado. Tu kecek dosen tu. Sainggo lah masuak Kristen pulo mahasiswa. Kiroe suatu kali, Pak, tapek pulo urang Piaman, kamanakan wisuda lo sinan. Tibo lo inyo. Lah salasai wisuda, pai lo dosen ko ka muko. Wahai para mahasiswa, ko a ko buku, pena, tando pena ado, nampak bantuaknyo. Iko apo ko? Buku. Tando buku ado, nampak bantuaknyo. Sia Tuhan urang Islam? Allah. Manyo? Oh, ndak nampak doh. Barati indak ado. Kecek dosen ko. Manunjuaklah ajo dari Piaman ko. Awak sato ciek dosen. Ah, jadi, tapi ka muko ne dakek dosen. Silakan, gak apa-apa, boleh kan? Boleh. Tagak lo ajo ko. Wahai para mahasiswa, tolong lihat semua. Ini apa? Pena. Tanda pena ada, nampak bantuaknyo. Ambiak lo buku. Ini apa? Buku. Tando buku ado, nampak bantuaknyo. A kini batanyo apo? Lai nampak dek kito utak dosen ko? Indak. Ah, barati dosen ko ndak bautak. Jadi, urang ndak bautak, ndak paralu kalian danga kecek, kecek. Ah, sakiannyo, Pak Dosen, permisi, cek. Ah, cubo bayangkan. Jadi, nan ka didanga ko carito urang nan bautak. Nan dosen ko utak ka ndak nampak. Nyo picayo kan dakek nan nampak je nyo. Kan iyo nah. Ah, tando pena ado, nampak bantuaknyo. Tando buku ado, nampak bantuaknyo. A kini utak dosen lai nampak? Indak, barati dosen ko indak bautak. Jadi, urang ndak bautak, ndak paralu didanga kecek pulang. Akhirnyo baranti dosen ko mengkristenkan orang Islam. Antah iduiknyo kini, antah mati, apo ndak tahu. Ha, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, awak jo nyawa ko, jo raso. Kini awak lah kito jawok, kito lai ado banyawa. Lai batanyo lo ambo ciek lai. Iyo awak nan punyo nyawa tu? Ah, siko indak, siko iyo. Ah, mano nan sabana? Ambo tanyo ambo tadi, iyo lai banyawa? Iyo awak nan punyo nyawa? Sia nan punyo? Allah. Lah jaleh dek awak iyo Allah nan punyo nyawa? Lah jaleh? Ma nan dakek Allah ka nyawa awak daripado awak jo nyawa awak? Nan punyo nyawa ko sia? Barati kan ndak awak nan punyo doh. Sadakek-dakek awak nan ka dipakai punyo urang, pasti labiah dakek urang tu ka punyo e. Iyo apo indak? Barati nyawa ko punyo sia? Punyo Allah. Ma nan dakek Allah ka nyawa kito daripado kito nan mamakai nyawa ko? Dakek Allah. Barati tantang nyawa awak ko ado Allah. Kalau indak, baa mako dakek? Ah, ko kaji. Jadi, ko dasar kaji awak. Bukti nyawa adalah iduik. Hayat lai angok ka ateh ka bawah. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa kenal akan napasnya, dia kenal akan Tuhannya. Tolong pareso di awak angok ka ateh ka bawah. Zat pado Allah, rahasio pado kito, sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Nyawa nan awak pakai sipaik Allah, sadangkan sipaik itu badiri di ateh zat Allah Ta'ala. Jadi, ko nan kito pakai. A kama pai kajinyo, marasoan waso kito dakek jo Allah Ta'ala. Lebih dakek Allah ka nyawa awak daripado awak nan mamakai nyawa. Barati jan jauah-jauah nan mancari Allah tu. Iyo tak? Iko ado lo urang batanyo ka dakek ambo, "Ma nyo Tuhan tu, Buya?" je. Alah jo inyo lo mangko ditanyo ne ka awak. Kok lai barang ilang nan ditanyo ne, ndak jadi masalah. Contoh, anak e sakali-kali basuo. Indak tantu di ma kini tingganyo. Batanyo e ka awak, ndak baa doh. Iko nan jo inyo ka bapai, a ditanyo ne lo ka awak. Kan lucu. A itu. Jadi, ndak seolah-olah raso dek ambo, pernah suatu kali ikan paus ilia mudiak di dalam aia lauik. Lah tibo sore batanyo karang, "Eh paus, ambo caliak angku sajak pagi, alah unjua anja jo ingin kamari, sia nan angku cari?" "Ambo ndak ingin mancari aia. Ambo ndak ingin basuo jo aia." Dijawab dek karang, "Jadi ka basuo angkau jo aia?" "Iyo." "Lai ndak baa angkau mati?" "Ambo dialah mati bagai, nan pokok sabalun mati lah tahu ambo mano nan aia." "Uyu takatun?" "Iyo." "Tolong angku mahambua kalua. Kini angkau tingga di lauik, tolong mahambua." Mahambua ikan paus tibo di darek. Kalau ikan tibo di darek, ujuangnyo mati. Lah tibo di darek, oi karang, ambo lah tibo di darek, lah tibo angku di darek, alah, tolong angkau caliak di ma tampek angkau tingga tadi. Nyo caliak, lah nampak. A nan tampek angku tingga tun, itulah nan barnamo aia. Sajak ketek ikan paus tingga di lauik, inyo mangecek alun panah basobok jo aia. Karano apo? Ikan paus ko ndak tahu dek diri e. Alah dakek lo mangko ndak tahu. Jadi baa, kasudahne ikan paus ko ka mati. Karano tingga awak lah di ateh darek, tapi ikan paus lah basumpah, "Ambo rela mati, nan pokok sabalun mati lah tahu ambo mano nan aia." Jadi kiroe walaupun ka mapai awak jo Tuhan, kalau ndak dikaji, ndak nyo tahu dah. Walaupun sajak ketek ikan paus bagulimang dengan aia, tapi kalau ndak dikaji, indak nyo tahu mano nan aia deh. A, di sikolah mangko awak tarus wirid, tarus mangaji, supayo tahu awak dek aia ko tadi. Tapi kalau lah taraso kito dakek dengan Allah, mangko tumbuh rindu kepada Allah, ingin bertemu, bertemu, bertemu. Dek tumbuah rindu, mangko salalu mandanyuik di ujuang jantuang dengan kalimah Allah, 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 Allah. Ko nan ka di kito ikuikkan selagi darah mangalir di dalam tubuah awak. Butuh kerinduan. Man ahabba syai'an aktsara min zikrihi. Barang siapa cinta kepada sesuatu, sering ia menyebutnya. Kalau cinta kepada Allah, acok kito manyabuik Allah. Kalau lah taraso lamak jo Allah, apapun tantangannya kita rela, yang pokok kito dengan Allah. Kok lah taraso lamak wirid, walaupun ujan, bapayuang. Kalam, basuluah. Ndak bisa ditagah. Cubo caliak. Samuik lah taraso di inyo manih gulo. Kalau ado teh manih ditinggaan, kok lah sampai dingin, sia nan maisi galeh ko? Samuik. Samuik masuak ka dalam teh manih, iduik atau mati? Kan mati. Samuik ko inyo relaan tubuahnyo mati, nan pokok sabalun mati lah taraso manih pulo. Karano samuik ko lah tahu mano nan manih. Bialah mati ke ujuangnyo, nan pokok sabalun mati manih gulo lah taraso. Baa mangko mangaji awak, pai juo awak wirik, baa kito bisa mandapekkan manih jo Allah Subhanahu wa Ta'ala? Alun jo taraso manih, kito pai juo mangaji. Alun jo tumbuah raso, awak pai juo mangaji. Bilo barantinyo, lah baunjua tubuah di rumah, lah balipek tangan ka dado, lah tapiciang mato ndak tabukak lai. Urang basamo mambaco, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Di situ kito mangko baranti. Tapi yakinlah, samuik sabalun mati, dulunyo maraso manih, mangko mati. Jadi, kok mangaji jo awak, insya Allah. Kok indak na basobok samaso sehaik ko, angin baseru, ombak basabuang, urang punyo tibo manyapuik, urang mananam tibo mancabuik, sakatiko badatak ka putuih tu, taraso di kito nanti, insya Allah, manih jo Allah tu. Walaupun awak ka pai, insya Allah. Rajin awak mangaji, namuah awak baguru, berbaiat awak jo guru, ado patalian awak jo guru, insya Allah, saamba-amba tabu, wakatu ka bapulang kapado Allah, indak ado kato nan dikatoan, abih pandang ndak ado nan dipandang. Sabana kato sabalun kato dikatoan, lidah ndak pandai mangecek, iduang ndak ado mahangok, badatiak sanganek Allah pulang kapado-Hu, situ kito bapulang kapado Allah, nan manih nan saketek tu sah diagiahkan dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko nan paralu ibu bapak nan kito cari dalam mangaji. Ko nan paralu, mamintak kapado Allah, jan sampai tangga iman ka mati. Iyo tatap kito dengan Allah, ko pamintaan awak. Beko tangga iman ka mati, bata Islam, bata syahadat, bata sumbayang, bata wirid, pahalo abih, karano awak lah murtad, matinyo mati kafir. Itu mangko dimintak kapado Allah, tauhid, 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 mangasokan Allah. Alah. Jadi, kecek Malin tadi istirahat disabuik elok dek Katik. Dek kecek ambo ka dakek Katik, urang nan lah usang ko ka ndak disabuik elok lai kecek. Awak lah tahu nyo mah. Sabana kecek Katik lah mangarati tu nyo. Ako iko lo nan kecek Malin, suaro dek alah parau. Ndak usah juo lah istirahat, taruih juo lah, kan itu ah. Apo lagi nyo? Iyo istirahat. Oh, jadi istirahat malah. Untuak samantaro itu dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, jauah suaro, weh. Iyo, amuah jo. Terima kasih banyak kita aturkan kepada guru kita yang telah menyampaikan pengajian panjang dan lebar. Dan sementara kita minum kopi, istirahat sejenak, keluar main dari sekolah. Dalam kita keluar main, kita berlomba-lomba dalam kebaikan, basadakah barang mampu kita. Jalan kotak, Pak Malin. Hah? Ayo, kito istirahat 10 minit atau saparampek jam paliang lamo. Jalanan kotak, mamak, salangkah. Kito musim durian kini. Kito nian untuak durian kito. Basadakah awak tuntuang ka depannyo durian kito batambah labek buahnyo. Dapek juo untuak manunjang ibadat kito. Pai mandangari pangajian dari surau ka masjid, di nagari kito dan di lua nagari kito. Alah, balai. Mano lo jago? Balakang, balakang, Ulin. Ba, Mat? 50.